Ee schéine gudden Owend, ech begréissen Iech fir eis Emissioun Nummer 261. De Programm fänke mer un mat der Fréijoersrentrée vum Mamer Maart. Léif Mamer Leit, ech begréissen Iech zesumme mat praktesch engem Gemengerot, deen au grand complet ass haut bei der Ouverture Fréijoersrentrée vun dem Mamer Maart. Mir hunn elo schonns déi siechzéngte Joer Jo, et ass schonn esou laang, wou de Mamer Maart besteet. Deemools hunn d'Leit eis belächelt, wéi mer dat ugefaangen hunn. An dat war d'Idee vun dem Alfons Schmid. En hat zwou grouss Ideeën, nee, dräi. Dat war dat hei, de Campus scolaire, dat war de Pedibus an et war de Mamer Maart. An de Mamer Maart sinn ech awer frou, an de Fred, deen néckt direkt, well wéi mer mat der Idee an de Gemengerot gaange sinn, do hunn se alleguerten eng gutt Idee fonnt. Mir haten deen am Ufank, wéi Der wësst, bei der Kierch op der Place de l'Indépendance, mee wat och fréier déi Maartplaz war. An du si mer, Ëmbauaarbechte bedingt, si mer heihinner komm. An et ass um nächste Gemengerot fir ze decidéieren, ob mer hei bleiwen oder ob mer net erëm zréck op an den Zentrum ginn, well mer jo eigentlech déi Plaz do richteg gutt aménagéiert hunn. Dir sidd komm op Fréijoersrentrée, d'Wieder ass gutt an 't ass awer net gutt, well Mamer Zentrum, do reent et schonns an duerfir fänken ech elo un an ech kucken, dass ech weiderfueren. Also, de Maart, dee bitt wéi ëmmer Déi regional a frësch Produkter wéi Uebst, Geméis, Fleesch, Hunneg, Eeër oder Mëllechprodukter un a vill Stänn si schonns bei eis ganz laang, dat gesitt der beim Buerg hei riicht virdrun, aner och, dat ass den Här Parvaneh mat Söhne, déi mat Oliven a mediterran Produkter hei sinn. Dann hu mer awer och d'Mini-Brauerei vu Kielen oder Bauer Baus vu Keespelt, Spargelen, Gebeess a méi spéit am Joer kommen dann Äerdbier an aner italienesch Spezialitéiten no. A wou ech besonnesch houfreg drop sinn, dat ass, dass mer reegelméisseg och de Gedrénks an Iesstand hunn. Dat geet vum Fëscherclub bis zu de Scouten, Pékang Club an aner Veräiner, Musek a Sportsveräiner och. De Maart bei eis, deen ass, wéi der wësst, erëm all éischten an drëtte Freiden am Mount, an dat vu 4 bis 7 Auer. An ech hunn dann och nach ze annoncéieren, sief dann dat géing annuléiert ginn, dat weess ee jo ni, den 21. Juli 2023, dann hu mer geplangt de groussen Nuetsmaart, deen och ëmmer e grousse Succès kannt huet iwwert déi leschte Joren, an deen ass bei der Kiercheplaz a bei der klenger Gemeng. Erlaabt mer just ofschléissend awer vill, villmools Merci ze soen eisem Maart Wiechter a Platzuweiser, dem Patrick Kounz, deen a voller Juegdmontur hei steet. Jo, de Patrick ass zwar pensionéiert, mee en ass erëm reaktivéiert, alles dat wat de Statut zouléisst, an duerfir wëll ech dem Patrick an sengem Fils och vill, villmools Merci soen. Dat hei ass eigentlech e klengen Effort vun engem Beliewen vun enger Gemeng, wou d'Leit fréier gesot hunn, et wier eng Schlofgemeng. Ech mengen, mir si wäit dovun ewech. Ech hoffen, dass de Maart och dat erëmspigelt, dass en déi Leit, dass se sech op deem Freideg begéinen an net nëmmen hir Produkter an de Supermarchéë kafen, mee hei virun allem bei Lokalprodukter an och bei Produkter, déi se praktesch bei d'Haus duer bruecht kréie vun enger ganz héijer Qualitéit. Wéi gesot, de Choix vun dem Emplacement, iwwert dat muss en nächste Gemengerot befannen, well hei eng Rei vun Ëmbauaarbechten op dem Kinneksbond gemaach ginn, wat och eng Rei vu Chantieren bedeit. Dat muss een einfach soen. Dir wësst, dass hei e relativ gréissert Lotissement realiséiert gëtt. Mir dinn de Leit dat net elo un, direkt déi Aarbechten unzegoen, mee dat wäert sech op déi Summerméint, well do mussen eng Rei vun Uschlossaarbechte gemaach ginn bis an d'Areler Strooss. A mir hunn d'leschte Méinden am Gemengerot befonnt, dass dat sech besser géing maache während de Summerméint, well soss ass den Duerchgangstrafic awer méi beanträchtegt wéi dat ass. An et kënnt nach en zweet Element derbäi, dat ass, dass mer de Schoulbetrib mat deem ganzen Hin an Hier, deen op dësem Parkplaz ass, dass mer deen net ze vill beanträchtegen. Op jidde Fall kann ech soen, zumindest vun dëser Plaz aus, dass dee Maart soll feste Bestanddeel ginn. Ech mengen, mir mussen eis och Iwwerleeunge maachen, wéi mer dat nach méi kënnen a verschidden Evenementer bei eis an der Gemeng mat abannen. An duerfir muss een och eng Kéier iwwert d'Lokalisatioun vun dem Maart weider nodenken. Dat gesot. Soen ech Iech op jidde Fall villmools Merci, dass Der derbäi sidd. Ech wëll och soen, an dass ech dat ganz appréciéieren, dass eng ganz Rei vu Leit, déi sech wëlle fir d'Allgemengwuel hierginn, an dat op verschidde Parteien, op verschidde Lëschten, dat ass ee Schrëtt, deen ass net ëmmer evident, well d'Leit soen ëmmer, et klappt näischt, mee se trieden awer selwer net an, fir ze kucken, dass et sollt besser ginn. Dat zielt och Courage do derzou, well et ass net evident, fir sech einfach dem Wieler ze stellen. Dat wëll ech och derzou soen. An drëttens ass et en Zäitopwand, deen domadder verbonnen ass. An ech sinn awer houfreg, dass bei eis an der Gemeng net manner wéi 4 mol 15, elo ass d'Sonn jo do, da kann ech e bësse méi laang schwätzen, 4 mol 15 Kandidaten sech dem Wielervott stellen. An ech kann och aus eegener Erfahrung soen, dass dat ee gudden Entschloss ass an dass et och ee flotten Entschloss ass. Dir wësst, vun den 60 kënnen der normalerweis nëmme 15 oder e puer weider en cours de route an e Gemengerot kommen. Mee wichteg ass, dass en d'Leit dat gesinn als hiert Engagement. An ech sinn och iwwerzeegt, dass egal ween Verantwortung wäert an där Gemeng droen, dass en déi Leit, déi sech engagéiert hunn op Lëschten, déi sech dem Wieler gestallt hunn, dass en déi och kënne matgestalten um Niveau vun de Gemengekommissiounen a vill anere Gremien, déi eis Gemeng ubëtt. An dat belieft och eis Gemeng. Dat ass eng Satisfaktioun fir deen Eenzelnen an et ass virun allem mengen ech, och eppes Guddes fir d'Allgemengheet vun de Leit. Dat gesot, wënschen ech vun dëser Plaz, vue que dass d'Lëschte jo elo bekannt sinn, jiddwerengem bonne Chance, dass et e flotten a fairen Wahlcampagne gëtt. A fir déi Leit, déi vun Holzem sinn, well de Luc, deen huet mech do gebremst, ech wollt a mengem Elan soen, da kommt der alleguerten op Holzem, well mar weie mer do de Festsall an, dee renovéierte Festsall, mee alleguerten déi Leit, déi vun Holzem sinn, deene wëll ech soen, well ech hat scho e puer rose Baueren de Moien um Telefon, déi hu se gesot, si hätten op der Gemeng gesot kritt, se kéinten sech net méi umelden, well den Délai wier fäerdeg. An du hunn ech gesot, si sollen einfach als Bierger kommen, wa keng Schnittercher oder kee Gedrénks méi do ass, jo dann haten se Pech, déi éischt si vir. An da kucke mer, wéi mer déi nächst Aweiung, well mir maachen och zu Holzem, dat gëtt eng richteg flott Plaz, déi mer och do maachen, Roger, déi éischt Reklamatioune krut ech schonn, mee déi kréie mer och nach an d'Rei, dass den d'Leit soen, et bräicht och e bësse Schied. Dee kréie mer och nach hin. Mir hunn dat mat engem Star-Architekt gemaach, deen huet gemengt, d'Sonn wier gutt fir d'Leit, mee mir kréien dat och nach hin. Dat gesot, vill, villmools Merci. Ech wënschen Iech nach e gudde Patt, deen elo d'Gemeng offréiert, an dass Der och bëssen eis lokal Produzenten an eis Marchand'en Ënnerstëtzt. Dat gesot, géing ech soen, Rendez-vous op där nächster Aweiung, an déi wäert sinn, ganz bestëmmt soss eng Kéier an där nei renovéierter Kleng Gemeng, well och do kann ech Iech soen, dat ass net nëmme schéin, mee et ass och flott an se kache virun allem gutt do. Merci a bis geschwënn. Den Office social krut en neit Gebai op der Kap an et ass ageweit ginn. De Mamer Fernseh war derbäi. Dir Dammen an Dir Hären, am Numm vum Verwaltungsrot an de Mataarbechter vum Office social commun wënschen ech Iech häerzlech wëllkomm. Erlaabt mer speziell d'Membere vun de Schäfferéit aus 5 vun deene 7 Membergemengen ze begréissen. D'Gemenge Bartreng a Leideleng hu sech entschëllegt, well si schonn aner Verflichtungen hunn. Ech wëll och eisen Éierepresident Jean-Marie Kerschemeier begréissen a bäi där Geleeënheet den Éierepresident Hernan Kersch entschëllegen. Jo, de Conseil d'administration huet gëschter eestëmmeg decidéiert, hinnen den Titel vum Éierepresident zouzespriechen. Ech muss Iech enttäuschen, Jean-Marie, an der Pensioun gëtt et elo net méi, mee ech mengen awer trotzdeem, datt dat net onwichtig ass, fir Är Meritten, deng an dem Fernand, ze wierdegen. Ënnert dem Virsëtz vu mengem Virgänger, dem Jean-Marie, an dem Appui vun der Gemeng Mamer ass dëse Site erausgesicht ginn. Et ass Iech bekannt, datt déi al Büroen am Paschtoueschhaus zu Mamer net méi zäitgeméiss an net funktionell waren, och ze kleng. Verschidde Gebaier am Zentrum vu Mamer, déi an d'A gefaasst gi si fir den Office social ze implantéieren, déi sinn entweder am Bau oder wäerten nach vun der Gemeng selwer benotzt ginn. Dass aus all deem da schlussendlech dëse Site zeréckbehale ginn ass, ech soen Iech näischt Neits, wann ech feststellen, datt elo an eise siwe Gemengen de Besoin vum Office social staark zougeholl huet. Problemer wéi Wunnungsnout an domat zesummen d'Logementspräisser sinn nëmmen e Facteur, mat deem vill Leit ze kämpfen hunn. Natierlech ass och d'Inflatioun an allgemeng d'Hausse vun den Energiepräisser e grousst Thema. Vill Leit sinn och an deene leschte Joren an eist Land komm a brauchen eis Hëllef, fir Fouss ze faassen a sech z'integréieren. Awer net nëmme si brauchen eis Hëllef, och Leit, déi scho laang am Land sinn an an engem vun deene siwe Gemenge wunnen, kënnen aus verschiddenen Ursaachen an eng Situatioun kommen, wou se eis Hëllef brauchen. Mir sinn duerfir frou, datt mir hei kompetent an engagéiert Mataarbechter, innen hunn, déi Leit begleeden. Bei dëser Geleeënheet wëll ech och de Vertriederinne vun Ministère de la Famille an de l'Intégration de la Grande Région an och vum ONIS a vun der Croix-Rouge Merci soe fir déi gutt Zesummenaarbecht. Eisen Office social huet awer och Zukunftsprojeten, iwwer déi ech Iech wëll kuerz informéieren. Schonn zënter e puer Joer finanzéiere mir, wéi verschiddener vun Iech dat wëssen, iwwer d'AIS 25 Logementer. De Virsëtz, ënner dem Virsëtz vu mengem Virgänger war dat esou diskutéiert ginn an et ass och diskutéiert ginn, d'Gestion locative sociale ze demarréieren. Mir hunn elo rezent déi nei Konventioun mam Ministère du Logement ënnerschriwwen. Konkret heescht dat, dass mir eis engagéiert hunn, bei den Oeuvres paroissiales vun Diddeleng, déi 6 Unités de logement zu Kielen op engem Terrain vun der Kierchefabrik gebaut hunn, op 20 Joer ze lounen, fir se dann zu engem soziale Loyer un Leit aus den Gemenge weider ze verlounen. Pardon. Déi éischt Wunnengen zu Kielen, déi ginn am Juli fäerdeg. Da wäerte mir do no an no d'Leit dohinner placéieren op Base vun enger Liste d'attente, déi eis selwer amgaang sinn opzestellen. En anere Projet mat den Oeuvres paroissiales vu Bartreng ass och ënnerschriwwen fir 9 Wunnunitéiten zu Bartreng, déi awer eréischt am Mëtt 2024 wäerte fäerdeg ginn. De Conseil d'administration huet decidéiert, datt mir eis elo emol doropper konzentréieren an net onbedéngt all duerch déi queesch duerch déi siwe Gemengen eenzel Haiser opsiche ginn, well mer op d'mannst am Ufank net personell opgestallt sinn, fir dat ze geréieren. Mir hunn awer par conter Echoe kritt vu Gemengen, déi eis eventuell wéilten Haiser, déi si kaaft hunn, fir de fir deen Zweck unzevertrauen. Do gi mir an Eenzelgespréicher mam Schäfferot kucken, wéi een dat kann organiséieren. Ech erënneren mech nach gutt daren d'Zäit vum am Office social Mamer 3 Assistants sociales an eng Administrative geschafft hunn. Haut hu mir d'Personal méi wéi verduebelt. Mir al Roude Kräiz sinn immens frou, dat Dir dat all Gemengen, déi am Office social Mamer representéiert sinn, eis am eiser Office social Aarbecht ënnerstëtzen. Déi Läit, déi am Ëllef froe kommen hunn d'Chance un eng schéine Kader an schéng geholl ze ginn, fir kënnen en Rou fir hir Situatioun ze schwätzen. Dat ass och e Virdeel fir eis Mataarbechter. Léif Éieregäscht a virun allem léif Kolleegen a Kolleeginnen aus der Chamber, Buergermeeschteren, Schäffen, Gemengen, Conseiller vun deenen eenzele Gemengen. Ech muss soen, wéi se mer de Moien déi Nott do geschéckt hunn, hunn ech gesinn, dass mer eigentlech eng richteg Décisioun geholl haten, nämlech wéi dat Gesetz iwwert d'Offices sociauxen komm ass, dass mer direkt gesot hunn, mir maachen e regionalen Office social. Dat war wierklech eng gutt Décisioun an déi och an all deenen anere Gemengen esou approuvéiert goufen, well mir si mëttlerweil deen zweetgréissten Office social aus dem ganze Land. Dat heescht, mir hunn no der Stad Lëtzebuerg, bon, dat ass normal, déi hunn 132.000 Leit ze betreien, déi waren och ëmmer Virreider an deene ganzen Iwwerleeunge vun den Offices socialen, si mir mat 40.000 Awunner, 40.000 Awunner, déi betreit ginn, virun enger Stad Esch nach mat 36.000 Leit. Ech war och selwer, wéi de Roger elo néckt, eng Kéier iwwer erstaunt. Huet awer dermat ze dinn, dass déi Gemengen, déi an deem Office social commun dra sinn, dat ass dann Bartreng, Dippech, Kiele, Koplescht, Leideleng, Mamer a Recken, dass dat der sinn, déi en iwwerduerchschnëttlech staarke Progressioun vun de Leit hunn. Dat explizéiert, dass eleng an deene siwe Gemengen iwwer 40.000 Leit hei sinn. Lo sot Der, et ass virdrun ugeklongen duerch de Marcel, do ass jo eigentlech keng Nout. Dach, déi Nout gëtt ëmmer méi grouss a virun allem och, wou se d'Statistike ginn hunn, virun allem déi leschte Joren. Kuckt mol, 2020, mir kënne soen, dat war e Covid-Joer, mee an dem Covid hunn d'Leit net manner Suergen, do haten se 1.600 Demanden, 2021 1.850 an 2022 2.246 Demanden. 2.246 Demanden, kuckt dat mol mat de Schaffdeeg, dat sinn iwwer 10 Demandë pro Dag. Dat ass, dat ass enorm. A wou Der virun allem wësst, dass net all Mënsch direkt bei den Office social geet. Dat heescht och, fir mech jiddenfalls, dass déi Nout vun de Leit an deene siwe Gemengen, wou mir jo oft dann als esou besser Speckgemenge vun der Stad Lëtzebuerg ofgedinn hunn, dass déi net méi kleng gëtt. An dat geet vum Tiers payant social bis iwwer d'Épicerie sociale, d'Kautiounen, d'Kautiounen, muss Iech dat emol virstellen, d'Kautiounen fir Wunnengen, d'Kautiounen an och virun allem d'Rechnunge wat Stroum a Gas ubelaangt. Dat heescht awer och bei den iwwer 2.200 Demanden, dass dat e finanziellen Impakt huet op déi eenzel Gemengen, awer virun allem op de Stat, well d'Fonctionnementskäschten, dat sinn 150.000 Euro gewiescht, d'Frais vun dem Personal, dat sinn eng Millioun Euro, an dann hu mer nach Aiden, déi un déi eenzel Bénéficiairë ginn, vu 550.000 Euro. Dat Gant ging awer net fonctionnéieren, an do gesäit een, datt de Bénévolat oder de soi-disant Bénévolat awer an der Lëtzebuerger Politik an och dat wat do rattachéiert ass, groussgeschriwwen ginn, ouni eng mustergültig Aarbecht vun deenen 10 Leit, déi an dem Verwaltungsrot sinn, well déi traitéieren déi Dossieren, also ech héiere ganz wéineg, fir net ze soe guer keng Reklamatiounen, an ech mengen d'Kolleegen aus den anere Gemengen och net. Dat ass net selbstverständlech, well dat méi schwiereg Dossiere sinn an awer och virun allem, a virdrun huet d'Madame et gesot, mat 3 Assistants sociauxen hu se ugefaangen, elo si se zu 11 Collaborateuren, dat heescht mat dem Pir Kremer senger Equipe vun de Secrétaires-trésoriers, dann och den ONIS an de REVIS an da virun allem, wéi et ugeklongen ass, déi Leit, déi an dem soziale Beräich si bei der Croix-Rouge, wou mer richteg frou drop sinn. D'Schoulorganisatioun vum Schouljoer 2023, 2024 gëtt elo vum zoustännege Schäffen Luc Feller virgestallt. Mir sinn hei an der Schoul zu Mamer am nei amenagéierte Couloir vun der Annex vum Primärsgebai, dat mer fir d'Maison Relais awer och fir d'Schoul benotzen. Dir wësst, dass mer viru kuerzem d'Schoulorganisatioun am Gemengerot fir d'Joer 2023, 2024 gestëmmt hunn a mir wollten Iech do e puer Explikatiounen derzou ginn. Dir wësst, dass d'Schoul hei zu Lëtzebuerg eng Compétence partagée zwëschen dem Stat op där enger Säit an de Gemengen op där anerer Säit ass. De Stat ass responsabel fir dat, wat am Unterricht geschitt, fir dat, wat an der Schoul geschitt, an d'Gemeng ass responsabel derfir ze assuréieren, dass Schoulhalen a gudde Konditioune ka stattfannen, sief dat d'Infrastrukturen, ech menge mir hunn an deene leschte Joere vill a modern Infrastrukturen hei an der Gemeng zu Mamer an op der Kap investéiert, fir datt d'Kanner Loscht hunn an d'Schoul ze kommen, sief dat de Mobiliar an de Schoulen, Tableaux interactifen, awer och d'iPaden, déi mer zur Verfügung stelle fir eis iPad-Klasse fir d'numeresch Kompetenz vun de Kanner. Mir hunn de Schoultransport, mir hunn natierlech de ganzen Aménagement ronderëm d'Schoule mat flotte Pausenhäff, mat flotte Spillplazen an dann eben d'Gebailechkeeten, wou mer derfir suergen, dass mer genuch Gebailechkeeten hunn, dass all Kand ab dem drëtte Joer an de Précoce ka goen a wou mer derfir suergen, an dat ass eis wichteg, dass all Kand eng Plaz an der Maison Relais huet. A wat hu mer da elo an der Schoulorganisatioun fir d'nächst Joer gestëmmt? Do geet et virun allem mol an enger éischter Phas ëm ganz vill Chifferen. Mir wäerten dat nächst Joer bei eis an der Gemeng 830 bis 840 Kanner hunn. eng 560 Kanner zu Mamer, eng 280 Kanner, déi op der Kap scolariséiert sënn. Zu Mamer ass dee Chiffer relativ konstant iwwert déi lescht Joere bliwwen, wat sech doduercher erkläert, dass vill Kanner, déi bei eis an der Gemeng wunnen, iwwer 300 Kanner, déi am schoulflichtegen Alter sinn, an d'Europaschoul ginn, déi eben och um Territoire vun de Gemengen Bartreng an Mamer ass. Dat Ganzt wäert mat sech bréngen, dass mer dat nächst Joer zwou Klasse manner hei zu Mamer am Gebai hunn, soudass mer e bësselche Plaz kréien. Am Laf vum Joer wäerte mer nach e bësselche Plaz derbäi kréien zu Mamer, well jo en Deel vun der Maison Relais, deen am Moment an engem Flillek vun der Schoul ass, well mer do en neit Gebai hunn beim Ausgang vum Parking vum Kulturzentrum, dee mer am Laf vum nächste Joer a Betrib huelen. An da wäert am Laf vum Joer wäerten och d'UGDA-Musekscoursen, déi zum Deel an eisem Primärsgebai sinn, wäerten dann och an déi nei Museksschoul goen. Dat ass och gutt, well mir wäerten déi Plaz brauchen, wann no an no notamment dat Lotissement Welschebond, wou mer iwwer 200 Sozialwunnenge bauen, wann déi Kanner an d'Schoul ginn. Op der Kap hunn ech et gesot, do wäerte mer eng 280 Kanner hunn. Do si mer an deene leschte Jore konstant an d'Luucht gaange mat de Chifferen, soudass mer d'nächst Joer och eng Klass méi op der Kap wäerten hunn. An dofir sinn ech och frou, dass am leschte Gemengerot d'Décision de principe geholl ginn ass, fir nach en neit Gebai fir d'Maison Relais a fir d'Schoul op der Kap ze maachen. Fir eis ronn 52 Klassen, déi mer da bei eis an der Gemeng zu Mamer an op der Kap an der Schoul hunn, hu mer e bësse méi wéi 80 Persounen an eisem Corps enseignant. Do derbäi kommen dann nach d'Educateuren an d'Educatricen. An et ass net ëmmer déi einfachst Aufgab, déi se hunn. Mir hunn eng ganz gemëschte Schoulpopulatioun, dat mécht eis Schoul aus. Mir hu 45 verschidden Nationalitéiten, déi an eiser Schoul vertruede sinn. Mir hu 70 Prozent vun de Kanner, déi net Lëtzebuerg als éischt Sprooch doheem hunn. Dat bréngt verschidden Defie mat sech. Dat mécht d'Multikulturalitéit an eiser Schoul aus, mee bréngt och Defie fir eist Léierpersonal mat sech. Dofir sinn ech eigentlech ganz frou, dass mer vill Atelieren an eise Schoule proposéieren, fir fir d'Kanner weiderzebréngen. Dat fänke mer am Préscolaire un mat der Wibbelschoul, mat der Zuelewelt a mat der Babbelschoul, déi besonnesch wichteg ass, d'Babbelschoul fir Kanner, déi vläicht nach net esou gutt schwätzen, fir do den Niveau an d'Luucht ze hiewen, fir se op de Primaire herno ze preparéieren. Mir hu fir eis eis Schüler, déi aus dem Ausland kommen, déi eis Sproochen nach net esou gutt schwätzen, hu mer Klassen, wou mer de Primo-Accueil assuréieren. Et ass eis wichteg, dass mer ëmmer nees nei Projeten am Interessi vun de Kanner kënnen ubidden. Dat ënnerstëtze mer als Gemeng. Duerfir kucke mer, dass mer an der Schoul net nëmmen dat klassescht Léieren hunn, Sproochenunterricht, Rechnen, Science, mee d'Kanner sollen an d'Schoul goen, si solle Spaass do hunn a si sollen och iwwert dat klassescht Léiere vermëttelt kréien, wat et sou am Liewe gëtt, fir ze kucken, wat si vläicht selwer perséinlech méi interesséiert. Dat maache mer mat ganz villen Atelieren, Sief dat zum Beispill eis vill Ausflich, déi mer maachen, op där enger Säit eis Classe de neige, also eis Skikolonien, op där anerer Säit eis Classe aventure, wou d'Kanner an d'Frankräich ginn a wou se kënne seegelen, Kajak fueren, wou se an de Bësch spadséiere ginn, awer och eis Ausflich hei zu Lëtzebuerg, sief et zum Beispill an d'Wéngerten oder an d'Muséeën. Dann hu mer natierlech ganz vill Sensibiliséierung fir d'Natur. déi mer an der Schoul maachen, an der Schoul selwer mat de Léierpersounen, den Apeldag, de Beiendag, mir gi mat de Kanner Beem planzen am Kader vum nationalen Dag vum Bam. Mir hu ganz vill Projeten am Kontext vun Natur fir unzepaken. Mir hunn an all eise Gebaier e Schoulgaart, fir datt d'Kanner gesinn, wat dat heescht, e Gaart an der Rei ze halen. Mir gi reegelméisseg mat eise Kanner an de Recyclingzenter op Kielen, fir en ze weisen, firwat et wichteg ass ze recyclen. Mir maache ganz vill am Beräich vun der Kultur. Ech mengen, déi meescht Leit konnten sech iwwerzeegen, de Concert, dee mer elo mam Serge Tonnar am Kulturzentrum hate mat iwwer 150 Schoulkanner, wat dat de Kanner alles bréngt. Mir maache mat der UGDA zesummen eis Initiation à la musique am Préscolaire. Am drëtten Cycle maache mer eise Chant à l'école. Doriwwer eraus gi mer ganz vill kulturell Opféierunge kucken. En anere ganz wichtege Projet, deen eis um Häerz läit, ass d'gesond Liewen. D'Ernärung, wéi ass déi richteg, de séchere Schoulwee, awer och sécher sech um Vëlo beweegen. Duerfir hu mer dëst Joer agefouert, dass mer Vëlosatelieren an der Schoul maachen. Bref, eng ganz Panoplie vu Sujeten, déi mer probéieren ofzedecken, einfach fir de Kanner ze weisen, wat et alles esou am Liewe gëtt a wat se kéint interesséieren. Dat ass méiglech, well mer e Corps enseignant hunn, déi ganz motivéiert sinn, déi fir all nei Idee oppe sinn, déi selwer mat ganz villen Initiative kommen. An an déi Richtung wäerte mir och an der Zukunft weiderschaffen. Dat einfach fir Iech e bësselchen ze weisen, wat eng Gemeng am Kader vun der Schoulorganisatioun decidéiert, wat an eiser Schoul esou leeft. Dat ass méiglech, well mer e Corps enseignant hunn, dee ganz motivéiert ass, dee ganz dynamesch ass, déi ganz vill Ideeën matbréngen, déi och oppe fir nei Ideeë sinn. An domadder wollte mer Iech einfach e bësselche weisen, wat an eiser Schoul gemaach gëtt a wat de Kanner an der Schoul gebuede gëtt. Mir wëllen Iech haut weisen, wat mer an deene leschte Joer an eiser Mamer Gemeng am Kader vun der Mobilité douce gemaach hunn. Mir fänken un mat der Vëlospist zwësche Mamer an Holzem, déi säit dem éischte Mee a Betrib ass a mir maachen dat Ganzt natierlech mam Vëlo. An der Entrée vun Holzem, do hu mer och eng Verkéiersinsel gemaach, wéi een dat am Jargon nennt, eng Entrée de ville, fir och eng Verkéiersberouegung innerhalb vun der Uertschaft ze kréien, niewent der Vëlospist. Hei zu Holzem op der neier Place de la Résistance, gesitt der, hu mer och en Ënnerstand gemaach fir d'Vëloen. Virum Festsall zu Holzem, do kënnt och nach de Vélo vun der Stad Lëtzebuerg. Déi kommen awer eréischt am Summer, ginn déi alleguerten do montéiert. Mir stinn hei op dem zweeten Deel vun eiser neier Vëlospist zwëschen dem Holzem an dem PC 13, der nationaler Vëlospist zwëschen dem Weste vum Land an der Stad Lëtzebuerg. Do hannendrun ass och geplangt, de Projet weiderzefueren bis op d'Caper Gare. D'Terrainen dovunner si quasi all an der Hand vun der Gemeng an dat misst och elo an den nächsten zwee, dräi Joer gemaach ginn. Hei zu Mamer hu mer och e Réseau vum Vélo. Mir hunn de Moment eng 10 Statiounen an et sinn der nach weiderer geplangt, wéi zum Beispill virum Festsall zu Holzem an op der neier Place Kierm op der Kap. Hei sti mir bei engem vun de Panneaue vun eisem Foussgängerleitsystem. Mir hunn dat an der ganzer Gemeng opgeriicht. Ech mengen, d'Leit, déi kënne sinn, dat ass kloer, mee dat hei soll am Fong dozou animéieren, dass een och gesäit, dass et guer net esou wäit ass, fir iergendwou hinzegoen, am Zentrum vum Duerf oder an déi aner Uertschaften a sou weider. Och an deem Sënn, Mobilité douce. Dir wësst och, dass eise Ruffbus, wou mer elo entretemps bis zu 3 Bussen hunn an de Spëtzestonnen, och en ganz flotte Succès ass, deen een nach weider kann ausbauen, mee deen awer scho seng Preuve gemaach huet. Mir hunn 6 Statiounen. Hei sti mer, wéi gesot, um Kinneksbond mat der Camionnette, déi mer verléine kënnen. Mir hunn op der Mamer Gare, mir hunn am Parc d'activités Capellen, mir hunn op der Place Kierm, mir hunn op der Caper Gare a mir hunn zu Holzem op der Place de la Résistance. Sou, mir hunn elo den Tour gemaach an der Mobilité douce. Mir stinn hei op der neier Place Kierm, wéi mer se nennen. Neie Busarrêt, dee mer gemaach hunn, deen awer vill méi wéi e Busarrêt ass. Dir hutt gesinn, ech si mam Vëlo hei iwwer d'Vëlospist bäigefuer. Dobäi hu mer hei en Depot, fir d'Vëloen ofzestellen, dass se net naass ginn, dass wann een am Dag schaffe geet oder an d'Stad oder wou och ëmmer fiert, dass ee säi Vëlo hei propper kann ofstellen. Mee dëse Busarrêt ass nach vill méi wéi dat, dat weise mer Iech elo direkt. Dee Busarrêt ass awer méi wéi en einfache Busarrêt. Der hutt hei deen interaktiven Anzeiger, wou Der net nëmme gesitt, wéini de Bus kënnt, mee wat alles an der Gemeng lass ass dee Moment, wou Der op de Bus waart. Mir hunn eng Toilette hei, wéi gesot, mir hunn en Depot fir Vëloen hei. Mir hunn, Dir kënnt Ären Auto elektresch oplueden. Mir hunn eng Statioun Flex vum Carsharing a mir kréien nach eng Statioun vum Vélo heihinner. Alles, wat een am Fong fir d'Mobilité douce brauch. Villmools Merci. An dëst war eis Emissioun vun haut. Mir sinn de 14 Mee erëm zréck mat enger neier Emissioun. Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.